그래서 그 퍼센테이지 잘 지금 1대 0으로 앞서 팀입니다. 예뻐진 호비도 정확한 질문을 모르겠어요. We go to a magic shop. It's like some kind of shop. Yeah. And we, give our trauma and we get something back. Bless you. Yeah. Thank you. Yeah. 엎드려 느리 타이어 안 하네 느리 타이어 안 하네 Come on. I have to find it. Come on. Where is it? I have to find it. Come on. Where did it go? 황선수연단 캔장! 황선수연단 캔장! 황선수연단 캔장! Come on. Where is it? I have to find it. さあそれではよろしいですか準備 OK? はいそれでは行きましょうジョングクさん起こしてくださいどうぞ何これ寝言言ってる아이고, sorry. Thank you. Bless you로 외쳐. 아 운동을 제가 갑니다 여기서 왜 꼭 여기서 멈추는 거야 아 왜 자꾸 여기서 멈추는 거야 넌 왜 재채기를 해 갑자기 내가 공기가 안 좋나 봐 공기가 안 좋다 자 다시 가자 여기 좋은데 우와 How are you, sugar? Hi, sugar. I can't wait for your mixtape. Sing that song, Jimmy. Hi, Jimmy. I love you. Hi, Jimmy. I love you so much. Hi, Jimmy. Hi, nice to see you again. Hi, Ron. You have a piercing? I love you. Yeah. 했던 게 맞고 근데 그렇게 못했다는 게 참 아직 난 멀었구나 덜 성장했구나 내가 30살? 이건 잘못된 재치기의 습관입니다 여러분들 재치기를 할 때는 이건 잘못된 재치기의 습관입니다 여러분들 재치기를 할 때는 이 자세로 재치기하는 게
와, 재채기 한 거야? 참 어이가 없네. 이 친구 연차를 먹더니 재채기도 해요, 이제. 잠시만요. 수영 씨. 네, 안녕하세요. 우리 태태 친구. 야, 참고나 어마어마한 거 써놨다. 준비됐어? It's so short. He wants to skydive with that short hair. 브레시다. 아무튼 저희가 세계 최초로 이런 상을 받게 돼서. 거의 끝나갔는데 참 올 한 해 너무 많은 영광스러운 일들이 있어가지고 진짜 잊지 못할 한 진영 같아요. 죄송한. 아, 저 완전 진영인데 저거? In the Instagram and Bless you. 읽지 꽃 너에게 어울리는 시 제목을 들려줄게. 껍데기는 가라 신동엽. 자, 우리 다시 2위